Izem d wergaz. Yiwwas ad iruḥ wergaz. S uccen yenna-as: "A lbext-iw, a Si Mḥemmed ay abergaz, ikfa-yi yizem lmal-iw. Yerna ur s-zmireɣ ara, ula d ucca-iw kif kif. Ad tḍebbreḍ fell-i tura, sellek-iyi fkeɣ-ak lḥeqq-ik." Yenna-as wuccen: "Ur ttagad. Yella war yella ddebb-is, yella wi sḍaḍen aṣeggad, wi ṭɣan iserked iman-is. Imsewwaqen s izimer, ad mɛahaden s Rebbi. Win ixedɛen awal s tiser, ar dinna ad yefk iri." Yeččar-d wuccen taylut n tizit tamectiṭuḥt, tin yettilin d igulfen deg ulmas n tezzuzut. Yekkat-itt yizem s tuɣmas, taɣ-as-d akk imeẓẓaɣ-is, lemnaxer-is teddu-tt fell-as armi tt-tessufeɣ i leɛqel-is. Ad yeddem taylut-nni, uccen yefk-itt i winna. Deg umraḥ ar d iɛeddi, yesmir-itt-id ɣer lqaɛa. Izem akken ara d-ineggez, yaf tizit teččur afrag, yeffeɣ-it leɛqel yeddubbez, yeẓlem ẓeqqur yerregrag. Ad yeddem urgaz ameslut, d azegzaw yessikkat-it, alarmi d-tesɛaf lmut, ssin ad iruḥ yeǧǧ-it. Ad iruḥ yecɛef yizem, seg wass-nni ur d-yuɣal, ɣef urgaz ar d-ikfu lhemm, ar d-yaf ass amellal. Ɣas ar tameṭṭut tin-as: "D lɛali ssuq fell-i. Ayen yeǧǧa lmir n lewḥuc, ikemmel-it umcum-agi." Tuɣal di lɛuḍ ara terra, akken s-yenna wergaz-is, di teylut n izimer, terrucay deg umḍiq-is. Ad yawi wuccen taylut, armi d abrid yesteɛfu. Ar sefsi cced yemmut, deg uccay ad s-d-innulfu. Uccay ad t-yerk igzer-it, yettazzal akk d idammen. Ula d yemma-s ma teɛqel-it, tin-as d yiwen nniḍen. Ad yenṭeq wuccen yin-as: "Ar lxir mesḍir d aqdim. Ula d azger yuɣal-as, wiyak ad d-ib ttxemmim." Yerna Si Mḥemmed s ttbut, nnan-t-id wid yezwaren, niɣ tamellalt n tmeṭṭut, d talɣemt i tt-id-yettarwen.